Паян тӗп хуламӑрти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн керменӗнче «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» олимпиадӑн пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ иртрӗ. Унта республикӑри шкулсенче мала тухнӑ 185 вӗренекен хутшӑнчӗ. Ачасен Раҫҫей Конституцийӗпе ҫыхӑннӑ 100 ытла ыйтӑва хуравлама тиврӗ. Тӑвай районӗнчи Пуянкасси шкулӗнче вӗренекен Кристина Федотова «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» республика конкурсне иртнӗ ҫулта хутшӑннӑ. Ун чухне ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫме ҫителӗклӗ балл пухайман вӑл. Апла пулин те уншӑн питех пӑшӑрханса ӳкмен 11-мӗш класс хӗрачи. Обществознани предметне юратса тӑрӑшса вӗренекенскер кӑҫал мала тухас шухӑшлӑ. Эпӗ кунта паян Шупашкара хамӑн ӑса тӗрӗслеме килтӗм ӗнтӗ. Конституцине мӗнлерех пӗлнине пӗлес килет ман хамӑн та. Халь каларӗҫ ӗнтӗ пире 100 ыйту пулать терӗҫ. Вот кашни 100 ыйтуна пирӗн пӑхса тухас пулать, кашнине пӗлес пулать ӗнтӗ. Олимпиадӑна республикӑн тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков уҫрӗ. Конкурс ят-сумӗ ӳссе пыни куҫкӗрет. Кӑҫал унта Мари Республикинче вӗренекен ачасем те хутшӑннине палӑртрӗ вӑл. Пултаруллӑ ҫамрӑксене ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Олимпиадӑна килнӗ ачасенчен чылайӑшӗ пулас профессие суйланӑ та ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри юрист пулма ӗмӗтленет. Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне 20 ҫул каялла йышӑннине, ҫавӑнтанпа Конституци кунӗ Раҫҫейри чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри шутланнине палӑртрӗ. Ҫак ятпа пурне те ӑшшӑн саламларӗ. Ҫакӑн пек олимпиадӑсем, ҫакӑн пек викторинӑсем шкул ачисем хушшинче ирттерни ҫав тери усӑллӑ. Вӗсем пирӗн ҫамрӑксене патриотическое воспитание тепӗр. Вот патриотсем пулма, Российӑн чӑн-чӑн ҫирӗп тивӗҫлӗ гражданӗсем пулма пулӑшать. «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫывӑх вӑхӑтра чаплӑ лару-тӑрура саламласа чыслӗҫ, Хисеп грамотисемпе парнесем парса хавхалантарӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.